Роза Рымбаева. Аспан на шее, да я шел, жолдас, жолдас, анда я пошел. Кус жула, хорош, көкке туған, а жерде телмірем жандай қашар. Олға келе қонса жолдас, жанға серек болса жолдас. Бала көптен күткен еді дала көптен шалғанда тербейісті ерке самал жүректе жаңалеппен ауыл саған талмай ұшты бұлақ суаны қанбай ұшты. На сцене, уважаемые друзья, Государственный оркестр Государственного центрального концертного зала России, художественный руководитель Николай Устюжанин, а дирижирует сегодня главный военный дирижер Республики Казахстан Александр Беляков.